Padre João Roque preokupa ho komunidade ne'ebé okupa no fa'an tutan rai parókia Comoro nian ba ema seluk. Golgota aldeia ida ne'ebé lokaliza iha suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Aldeia Golgota ne'e iha foho ida ne'ebé naran Foho Golgota, nu'udar fatin sagradu ne'ebé ho nia superfísie terrenu metru kuadradu 63.000 vezes metru kuadradu 600. Fatin refere indika iha tempu okupasaun Indonézia nu'udar fatin sagrada ne'ebé pertense ba parókia Comoro. Maibé iha parte foho hun, amu pároku sira uluk fó ba sarani lubun wa'in ne'ebé la iha hela fatin, maibé fatin refere sai fali hanesan fatin privadu hodi fa'an no fó aluga tutan ba ema seluk, liuliu empreza balun. Fatin protejidu ne'ebé uluk matak ho ai-horis sira sai fali fatin ne'ebé maran no moos, tanba komunidade balun komesa hela sa'e ba beibeik iha krús boot nia hun. Nune'e halo amu pároku João Roque sente preokupa, tanba rai protejidu ne'e nia matak hahú menus no atu buras fali ho kalen mutin sira husi hun to'o rai-lolon. Tanba ne'e amu pároku ne'e husu ba sarani sira ne'ebé daudaun ne'e okupa fatin refere atu labele fa'an no fó aluga tan ba ema seluk, tanba fatin refere fatin santu. Aleinde ne'e, amu pároku mós husu komunidade atu labele taa no tesi ai-arbiru, nune'e labele estraga fatin ne'e nia furak. Fatin halo via sacra nian, husi gruta Nossa Senhora ninian, ne'e sa'e ba hahú estasaun primeiru ba to'o iha krús tolu, husi foho sorin nia ai ne'ebé buras, depois ba to'o fali iha sorin. Ne'e rai dioseze ninian, ne'ebé iha mapamentu, era levantamentu tiha ona, iha mapamentu iha tiha ona. Sira ne'ebé hela ba ne'e, pároku sira anteriór fó atu sira uza de'it rai ne'e, tanba fatin la iha, fó pedasu ida ba sira atu hela ba. Lakleur, rona ba dehan aluga tutan fali ba ida-ne'e. Aluga tutan fali ba Xina, aluga tutan fali ba kolega ida-ne'e. Fa'an tutan. Padahal uluk fó ba sira ne'e dehan atu uza de'it. Dehan bahasa Indonesia, hak pake de'it, la'ós hak milik. Milik ne'e igreja nian. Igreja ne'e mós ita hotu. Labele fa'an tutan fali, rai ne'ebé fó ba atu hela ne'e labele fa'an tutan. Atu hela de'it iha ne'ebá. Depois kuida, labele taa ai-arbiru iha foho leten sira-ne'e. Maibé nafatin kalan, loraik dala ruma sa'e ba, ema hili ai, tesi ai sira-ne'e. Dala ai sira-ne'e kuda, prezerva nafatin. Ami-nia xefe de bairru sira bá dehan, sira ho fatuk tuda fali sira-nia uma. Ne'e xefe de bairru sira bá fó-hatene, kalan burutu sira mai tuda fali ema nia uma. Sira lori fali katana ameasa. Xefe aldeia Golgota, Agostinho de Souza Pereira rekoñese nia komunidade balun okupa rai parókia nian no hahú okupa to'o rai-lolon, maibé nia parte la iha kompeténsia másimu atu hapara prosesu konstrusaun ne'ebé la'o no balun termina ona. Maske nune'e, kona-ba totál populasaun uma-kain hirak mak okupa rai misaun nian ne'e, Agostinho la konsege identifika, tanba komunidade hela foun la iha koñesimentu husi autoridade iha fatin refere. Autoridade lokál ne'e, nia bele kontrola, nia bele bá hatete dehan hanesan ne'e. Oh, ita-boot sira labele halo iha uma iha foho lolon. Mas agora ninia problema mak ida-ne'e. Kestaun ida ba ami mak ne'e. Kuandu ami bá haree, derrepente de'it dala ruma uma ne'e sa'e tiha ona. Entaun ami atu bá hasee. Ami hasee dehan katak uitoan fatin ne'e labele halo uma. Mas orsida sai fila fali konfuzaun ida. Se ita bá obriga bá sobu ka ita obriga bá hapara sira, ida-ne'e mós sai problema ida hotu. Tanba ida-ne'e mak ami mós sukat hela, ami-nia kompeténsia. Nune'e mós xefe suku Comoro, Eurico de Jesus, rejeita fó autorizasaun ba komunidade atu harii uma iha foho Golgota, tanba rai ne'e misaun nian. Atu kona-ba sasán ne'ebé mak sira halo, xefe suku ignora tanba ida-ne'e la liuhusi ami. No mós hatete dehan katak sasán ne'e misaun ninian, misaun, portantu, ha'u iha enkontru ida ho amu bispu, portantu, ho padre sira hotu-hotu, ha'u husu ba sira parókia ne'e atu bá rejista sasán ne'ebé misaun ninian. Suku Comoro ho nia área luan kilómetru 25.18 kuadradu, kompostu husi aldeia 12 de Outubro, 30 de Agosto, 4 de Setembro, Aimutin, Baia Leste, Fomento 1, Fomento 2 no Fomento 3, Moris Badame, Postu Penal, Ramelau Delta, São José, São Miguel ho aldeia Golgota rasik. Tuir sensus uma-kain tinan 2015, populasaun iha suku Comoro hamutuk 76.000 liu, inklui husi aldeia Golgota ho totál xefe família hamutuk 600 resin. Fátima Pereira, António Correia, GMN.